Dimapur. APHLC NGO. APHLC opposition. Chelar tanglo. Kardom kadokave aphanta pini adap aphrang nanglitum aphan birta nangkevan pinangkok alam pen tongsekot pen mate ning duk meme mate ning oi meme alamthe ba lapu helo. Lasi Rahulijan along mate bang 101 sose a-Naga atum tengkhang damdun mate ahem arit me kaipichok, laso apot ning duklo. Lapen tongsekot abang neli kejongdam kangtung kipudun kangtung abang ke CM haladak paledunne paledunne na anta birta longlelang lapen message longlelang. Lason thakthaksi Karbi hian pate kacheraikomdun kenangsot angdeng apor nangle rok ahut abang ke CM adim aklong mate chelang amdelang bon. Lasi haladak ke Karbi Anglong amethang alongri along jongsi Karbi atum chedo longle ya longle bang arideng pen rengso pute kosonlo. Karbi kachinghon angthek ke avepinlo pusi neli kipudam kangtung. Lason thakthaksi CM ta dak chelang amnei, police force mate ponsi bidam nangji pusi neli ahin pen S Inghi channel pen choningri pade krim ke lahelo. Lasi alanglitum a-video kesung kepho video le lang-ik pon choma. Dimapur pen Naga atum bang 300 sose vangsi pini dak Lahorijan along dak Karbi atum border along methang ahem thirkluk ni pu kamatha pen dak hem rit kachikim atum aphan pini dak me nangkaipidunlo Naga atum. Lapen ke-ongdung ahem dak nopak pen chorkanglo, ke-ongdung ahem me kaikanglo. Labang bari ning duk meme alam. Pini methang adim, methang alongle. Alanglitum hadak la-an Naga atum vangsi chineklo Dimapur pen. Naga atum vangsi chineklo Lahorijan along, Dimapur pen border along Naga atum vangsi tengkheng amdunlo. Lason thakthak ning duklo. Emethang a-Karbi Anglong kachedo kacharaikomji adim si bang nangtengkheng dutsi ilitum aphan reng nangpasolang pute kosonlo. Chijinso meme. Lason thakthaksi nangli jongsi election the mate konat ne Karbi Anglong cheraikom the te neliphan CM arpu nangpinop te neli la chukidamtang ta nanghanglo. Neli ke Karbi aphan kachinghon ajoine si arjaplo. Challenge ne pupe CM nangli neliphan arpu nangpinon. 1 week an me kalite 2 week an me neli charali puno angton konat na Bihari aphan neli election thedep te neli men ta Sanjay Enghi neli pudaklo. Ahokpetlo lake. Lasonsi angdeng hini along damthu phitlo nang pader de pin pen. Angdeng hini along kevangthuji puke ahok. Ahok mane APHLC atum kipu ta ahokpet alam ke chobai bepin. J.I. Kathar ke bang ahem arit pridunde. Puvoiphit sita RSS Bongo Sena J.M. Hanse keja atum abang ke APHLC keseng, APHLC 2 pu keseng, ho aphi ke komat aphan ma kehang the pute APHLC ta NGO, APHLC NGO pu ta Tuliram Tuming si karjapdun, hadak opening dun. Lasi ning duk alam abang ke lasonlo, bang ahem arit bang apiso arjilang me-o pu ke nanglitum thidun nangne. Neli kipudun pa NGO te NGO a-role chedo enon, non ke tongsekot pen NGO ta thanpetlo. Non ke nemthu hai nemthu prunglo. NGO APHLC 2 atum abang ke, J.M. Hanse keja atum abang ke. Lasonsi neli pudam kangtung Bongo Sena pute latum melo Bongo Sena lo. Bang apiso bang arit kethidun. Hala APHLC amei phu ahokpet J.I. Kathar kejapon ari sangho atum alamthe le arjupon iklo. Laso alam aphrang mata pu nelitum ke pachetak-etlo West Karbi Anglong District pen abang ke resolution ta dolo lapen ke Central Committee aphan ta aphong aphong ta written ta pachinilo labang ke. Je ASDC pen hala APHLC NGO labang ke a-alliance masi chokche. Kopima APHLC amatsi NGO pusita target abang ke lake APHLC atum aphan kethakdunji aphansi BJP atumsi keseng. Lapen APHLC NGO keseng ahut mata BJP atumsi arjapdun throk lake. Lasi nelitum ke lasi non ta pulo lake ASDC APHLC a-alliance pu kali, latum aphan kipu nangji abang ke Forum for BJP. Lasi alanglitum kachethan alam nanglitum ta arjupon longlo lapen jumesen pete alanglitum aphan support dun sena. Alanglitum ke kitia ta bang ahem arit pripre J.I. Kathar ke Sixth Schedule kepangtang nai abang pulo, komat kepangtang thek nai abang pulo. Neli ta ning chedolo, neli ta support dun. Puvoiphit ta J.M. Hanse atum kejapon atum abang ke bang ahem arit pri romanon nemthu hailo. Jo. Lason thakthaksi pader de pin pen 3 number along damthu phit lonang chet. APHLC opposition jongsi ingtang kring kre pulo tangte pini arni latum contractor atum ta sikai sita tangka longle. APHLC atum haidet nang, latum council charidet nang, latum MLA haidet nang, MP haidet nang, pu nangkaphere ajoksi halatum aphanta longhong adana kipi asonsi thokchom thokchom si keklem. Kali mati, lasi nanglitum phere ri, Bithung along kachelai. Thanpon phit lonang, Bikram sir kipu alamthe ahokpet. Bithung arong ke APHLC atum ke ajakong longle lang sita. Power ke-ongnei ke Tuliram Ronghang atum power ongchet pu aphi ta ilitum ke bang aphi si kedun lok lang lapen nelitum phere dun nangne. Kaphere dun nangne aing ang mang ladak helo. BJP atum ingtang o ma APHLC atum kam keklem dun. Phereju ke nangne ilitum, ilitum ke Sixth Schedule ajakong kelong pen ajoine si chikithip pu aphi ta BJP atum keklem ke lake tangka maha pensi power kethe. Election along ante theklong lo bo, APHLC hai pota alanglitum chepahaidet poisa pen namlap. Sita no. APHLC atum ke tangka maha pen pathethe. Emethang akhei reng nangji, ili Karbi atum rengdok rengni pen cholongjun longni, lapen keplang vong, keduk vong pu langle pin masi keplang de keplang, keduk de keduk pu isivet nangji pusi APHLC atum matha, matha. J.I. Kathar, IAS retire abangphu ke matha pakak lapen Sixth Schedule ke kaita ketap odong pakak. Lason thakthak si damthu phit lonang, 4 number along, 4 number ke klarbong good light pu kipu ahokpet mene mate chobai alam si ningje ba, ningje rong lo alangli. Karbi atum non ke chelar lap lo pu, ne chelar mante penang an bihek pen non 2025 lo ne non running bom lo. Ta Karbi ne raje jo isivet aphrang teng ta. Klarbong good light an ne kethek, thek o mene alangli intelligent aman ne sita alangli lahai alam thantap pensi alangli views si palong pusi neli sodak pen hok damlo. News channel along lang teme neli kitiat alam chobai ke bang aphan thantap te. Karbi le konat lo kachelar ke. Chelar le kaiteng si dolo, longle ta kaiteng si dolo. Monit ta kaiteng si dolo, kachelar ke nang si kachelar, nang kethantap pen si kachelar lo. A video lang-ik phino alangli video. Kangthi a-comments plengsetji. BJP aphan support lapen kangton pulotangte hadak sitame bad comments dopikji. Kardom dom ilitum, pirthe chelar tanglo. Itum a-Karbi akhei, aphrang phrang a-Karbi ason kalilo, chelar laplo. Bonta aphrang ahut asonthot akeme ke avelo. Konat kopi pen ajoine lo, mobile phone ajoine pen henlo. Mobile phone ajoine, therak meme ason kepaklang, reels kaheno keselam, video keheno kabonda. Mobile phone pen ajoine, lahin lahin chingki ke. Mobile phone pen ajoine, pinanso chekak, samar sapimar kangbo, lahai angdeng an sitame nangle-etlo. Lahai angdeng an nangkele, penang an ke monit aning kehang, aning keheno pen kali. Jasemet penang an ke mobile phone ajoine pen, mobile phone effect pen. Ahok lo lake. Ko-an ngo alangli kaningje kesoi tap, kaningje tap, kipu tap alam ke alangli aphan ra lang ponlonglo, nanglitum thek ponlonglo, lake ahok tinte chobai alam pusi neli pudam. Lasi non abang kejutsi angdeng, point number 5 along kejutsi angdeng abang ingnut arloso, arje kelangno soli arloso, chongho ason dunkoi, sita reel bonai thek. Laso arloso neli langsletpik, lang-ik chom arloso aphan. Nimar lang ma, nepot lang ma, nepot dingpik, uhe. Barkha nangkelelo, hot chitim pamenu, nangtopo ke ingjarlet, nangchitudet titi mati. Mo ke barkha apor la, tini dui ma ke barkha apor mo ke, mo hidi yong kat pijute, mo nangtum ta hem kele ke pharai nak na, chirim rat. Thek ponlonglo, arloso aphanta po-an akelangno ta, kopine alangli talent savepin mo, lam juno ningje, rat aphan than te than paka nangji. Kagorom ahut ke majok ta gorom pu, majok ta sok-e apor te gorom pu, gorom apor ke longpeng pakvet achi pu seta nangli lam ningje chokchelang. Nangkecheng nang arda parpari lake neli ahin pensi S Inghin channel pensi lamthe pangdaklo. Lasi langme-o pute nanglitum subscribe tha, lam than mesen lam nangtonkoklo. Kardom.